I understand. So one of my friend come dey advise me say e better make I first wipe with my guy first. Me first test am. Yes, to know whether e dey last for bed, whether e dey sweet. Which kind friend una dey go get now? First o, to know start when we don marry, we no go dey get issues concerning wiping. Yes. Hey. So now I come think, I come sit down for the first time o, I first quarrel with her o. But as I come go reach house now, I come reason am, wetin she dey talk na true o. Na true sha. Now I come dey. Now I come, he come tell me that day night. Na me even come tell am say make we wipe. Wipe. So now we come dey do the first time say when he bring out him thing sef, I shock, like my body, like, because I never do am before. Him gbola na. First time he bring out gbola. I shock because I never do am before. Na wetin I never do am before. I never do am before. So as we come dey start, na him just put am. Jesus. I nearly faint. Now I tap am make him get up for my body. Blood don full everywhere. I don dey even dey fear. Blood don full everywhere, both the bed, everywhere. So wait, wait, you try talk say na wetin happen na? So him gbola too big, abi na wetin you dey? Too big, dey like yam. Him gbola dey like yam. See, mama, you wetin you go carry now? You see as this girl short like this, you want see. What's up, ladies and gentlemen? This is Black with my right here with my bro, my G, my nigga. Bro, what's your name again? My name is John. John. Guys, today my right here, I'm John. He actually came to me with an excuse. But wetin he tell me, burst my head o. But I think he should talk by himself. Let's see whether and how we fit help and solve the issue. So, bro, just talk to them first. I mean, get one kind, one of my girl like that. Now, I like this girl, I dread this girl. One of your girl like that. Now you say you get a plenty. No, no, na only one. No, no, wetin you talk? You say one of your girl like that. No, that one na my favorite. That one na my favorite. I need to carry that one. Is that one your favorite? So you get the ones. Okay, you get the one. No, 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 your favorite. No, only that. You get only one girl, abi you sef dey cheat on the girl? No, I get one girl. I need to cheat. You love her. I love her. Yeah, carry on. I dread the girl, so I don spend enough for this girl. So after the last time wey me and her come meet, wey she come my house, wey I come knack her. After that day till now, e don reach like 2 or 3 weeks now, I never see her. So now why I say make I come meet you. I never get. See, this girl now, you and this girl don dey date for a very long time. Yeah, we don date for a very long time. But after that day, wow, knack. Una two be knack normally before now? No, it was the first time I knack this girl. From that day till now, never hear from her. Wetin you carry? Wait, how you do am? Wait, okay, you dey last. Abi you no dey last? Abi no, me, I dey last na, I dey last na. Me wey be engine. No na. You be engine? Na me be engine na, Odogo, okay. Na me na. Abi na the power wey you use na im make the girl dey run. I no really understand. I no use strength on her na. You no use strength. I no use strength. You dey very sure. I dey sure na. So I wan make you help me reach out to her. You don try reach out to her by yourself? Like you don dey call. You don call her. Line dey switch off, switch off. So that I even reach her house sef, she dey run from me. She dey run from you. So like this na this girl dey run from you. She dey run from me. I no know why. I no know. And you still love her? I no carry juju for body. And I still love her na. So help me reach out to her, abeg. Guys, this is serious. Wetin go happen, eh? You give me your girl number, shey you get? You give me her number. Probably I will invite her over, eh? Let me hear from her. So you say you love her. I will ask her, make she talk the reason why she dey avoid you. Shey you get? If any reason dey for also beg am, if a way fit dey, one fit still help you, I will still beg her. So guys, I will call her out. Let's hear from her, 'cause I don't even know wetin go sup after now. Keep watching this video. Hello, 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 sir. Na your babe be this. Wetin happen na? Tell me you avoid me. Wetin happen? Why na? What have I done na? I no wan do again. I no wan do again. Wait, why, madam, why you dey waka like this? I never. Wetin happen? Na him cause am na. Na you cause am, senior man. Babe, wetin I do? Well, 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 see, you get wetin he don tell me and my team before I call you come outside. Abeg na, babe, wetin I do? We say make we come hear from you. Babe, my leg dey worry me. Your leg dey worry you. You no fit stand well. So we no suppose even keep this girl tey for here. So bro, wait. Babe, what happened to your leg? Do you have accident? I no understand. Na you dey ask me this kind question. Babe, abeg na. See, no dey call me babe again because I no wan do again. But you know this guy don dey for a very long time. Na this guy say he love you. I know, but even me sef, I love am, but I no wan dey again. You no wan dey again. I no wan dey for the relationship again, abeg. Like this, you no wan dey again. Na my girl, na the girl I love. Bro, see, I go like make you repeat some of the things wey you tell me before she come. Make she hear. We use one call her come outside. I call make help me beg my guy. I dey call this girl, she no dey pick my call. After the first day wey I call her, make she come my house. After she come my house, from that day, she no come. After the very first day wey una two knack, abi the first day wey you come out, come your house. The first day wey me and her have sex, the first day. Wey una two wipe. From that day, she refused to come to my house. She refused to come to your house. And she refused to pick your call. She no dey pick my call. I dey call her. So, fine girl, what's popping now? This was supposed to be your boyfriend now. What's happening? Babe, I love you. Yes. Why you now? Why you? See, this guy put me for, like, if no be God wey save, maybe I for don So wetin happen? Wetin? You know say before I call you come outside, I tell you say if I ask you whether you offend this girl. If you offend this girl, you I no. If I offend her, I go tell you. Na my girl I love now. I go offend her. Yeah. Fine girl, wetin actually happen? Talk to us now. We don dey date. Don tey for a very long time. So the family, kind family where I grow up from now, when you don marry, now you go fit wipe with your, you understand? So I never understand. No, you tell me I understand. Before you fit wipe, yeah. When you don marry, before you go disvirgin, yeah, before you go deflower. Yes. So him now, we don already understand am. He don already understand say. You already get that understanding with am already. I don get that understanding. So one of my friend come dey advise me say, e better make I first wipe with my guy first. Me first test am. Yes, to know whether he dey last for bed, whether he dey sweet. Which kind friend una dey go get now? First to know start when we don marry, we no go dey get issues concerning wiping. Yes. Hey. So now I come think, I come sit down for the first time. Oh, I first quarrel with her. Oh. But as I come go reach house now, I come reason now. Wetin she dey talk na true. Oh. Na true, sha. Now I come dey. Now he come tell me that day night. Na me even come tell am say make we wipe. Wipe. So now we come dey do the first time say when he bring out him thing sef, I shock, like my body, like, because I never do am before. Him gbola na. First time he bring out him gbola. I shock because I never do am before. Na wetin I never do am before. I never do am before. So as we come dey start, na him thing just put am. Jesus. I nearly faint. Now I tap am make him get up for my body. Blood don full everywhere. I don dey even dey fear. Blood don full everywhere, both the bed, everywhere. So wait, you try talk say now, wetin happen now? So him gbola too big, abi na wetin you dey? Too big, dey like yam. Him gbola dey like yam. See, mama, you, wetin you go carry now? You see as this girl short like this, you wan see? Na my girl be this. Na no, this no even big. Na I get people wey big pass my own. Na my own small na. E no big. Babe, don't do this to me na, babe. See, where I dey waka. Na so I dey see the when he meet me, na so I dey waka. See, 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 I get accident because you see wound for my leg. Fine girl, but you love this guy. I don't know whether you fit try again. I love am, but I no fit again. This guy go kill me. I wan take born. If I get belle, na your first time be this. Na him make this thing. No be say because na my first time. Other my friends, they dey do am na steady. They dey tell me as they dey. I dey even see me sef, dem shock. Dem say they dey do am na. So like this now, wetin you come dey try do now? Say you, wetin you come dey do now? I no wan do again. You know the kind money wey my parents spend. They even wan try to disown me. If not my father. Guy, this is serious o, because now you get people wey big pass my own. I no dey do again. I no dey do again. So like this now, because of wiping now, you no wan do. I no dey do again. Baby, you know say I love you now. Why you doing this to me? You hurting me now. This guy dey beg you now. This guy I no dey gree. I no want. Na by force. Guys, I don't really know what to say again. Because now the guy dey beg am. He say she no wan do again. Say your gbola too big. I don spend enough. I feel like you should just let her go. Babe, abeg. If she say she no wan actually do again, you come give me belle, I want to kill you now. I no kill you. Girl wey go fit see, girl wey go like your size sef still dey, and they go still I love this girl. You no go understand. Nobody na this girl. This girl dey give me joy wey I dey get na. I no fit leave this girl na. I no be wan do am at first, so na she say make we do am. I say no problem. But na why I afraid tell her say make she come test before you do marry. My waist dey pain me. I wan go out. I be dey sleep o when you call me. Guys, see, I'm confused right now. I don't know what's going to happen. But fine girl, you can go, sha, you can go. Okay. Just allow her go. Abeg na. Why na call you make you come talk to this girl for me na? At least now you don hear, you don know the reason why. You don know wetin make your girl dey give you attitude. You get people wey big pass my own, and my own too small. Na why they say you go see jam girl when your own go see suit. I love this girl. Na fine we call her back or talk to her private. Guys, I no wan just talk much for this matter because this matter no be wetin person dey even dey talk much about. So let me just see your opinion at the comment section.